Action. Di siko nyo ndak namo manarimo doh, tapi ka Solok lansuang manjapuik Usok dia, yo. Pesan dari Sungai Karang, kawan. Kok iyo Dapin, ka manjapuik diri nan lain, laki si Jimbo nan jadi nan tarimo. Baitu bana, oleh kawan anu. Babi. Partamo dari Babi Perkasa dulu, yo, salam dulu, tukang oyak, yo, untuak dunsanak yang ado di siko sadonyo. Salam sejahtera gurau, yo. Itu partamo ko dari Babi. Nan kaduo, dari Pak Guru, yo, Pak Guru nah, kalau ado si Lia, siko Pak Guru buka lapiak, yo. Capek tibo Pak Guru siko kalau ado Lia barendang, yo. Di lagu niko Bang AC Milan, tak izin pulang, makasih Bang AC Milan, lah basilo kami, salamaik jalan, salamaik tibo di tampek tujuan, dipapanjang lagu ko dek Bang AC Milan. Lanjut. Dangakan bana lalai, ai dek Pak Guru lalai, sabadake babaliak ko candonyo, pai dari Minang, pai dari Asa lai namuah dek Dapin manunggu lalai, di Solok bana. Oi, ambo tunggu lalai, di simpang Rio Dapin, oi, ambo. Dari Pak Guru dipapanjang lagu ko nan itu, olah Lia, lagu ko pasan dari Pak Guru. Lanjut. Batanyo denai, ai bakeh Pak Guru lalai, ai yang pengen denai lah babagian pulo. Ai tolong aja, Pak Guru. Di siko denai Damus, mako ka lagu badai, guru lapeh, oi makasan timo, oi di guru lapeh, lapeh makasan timo. Kami ka siko tukang oyak mancaliak si Sari. Ma si Sari tu ko, ko nak ado nyo. Pasan dari Bang Dayat. Mancaliak Bang Roni, denai lah lagu lalai, gurau Bang Roni, kawan nan lamo, tuan Bang Roni, Ai jikok indak dek suku, ado nan sari lalai, oi nan kini sajo badaya nan di siko. Sampai taragak badaya samalam. Ayah pitaun Bang Doni, musim baganti putra si Jumbo, nan duka badan. Ai cari baduo, dadatuak andu. Ai manggara sajo. Bang Dayat, pasan dari Nyiak Suku. Nan kayo se lah, Bang. Pasan dari Nyiak Suku, nan kayo sajo lah, Bang Dayat. Pasan dari Nyiak Suku, yo. Babe. Nangih, Rosa, sudah ko di lagu ko, Rosa, tolong bawa amak Lobai di ruangan tu. Bang Dedi. Datuak Andu ndak ado manjarak doh, bapasan saketek. Tapi mano nan mahukum rasa, bukan Datuak Andu manjarak. Oi, nan disese, alelai ado bangku Datuak Andu, oi, kosong bana. Oi, nan ko batanyo, rancaklah pindah Datuak Andu kini ka bangku. Mana ni? Kalau ka disese duduak, ndak bisa doh. Soal itu, inyo suku jo Bang Dayat tangah di muko duduak yo. Kalau di muko lah, ambo ndak barani lah ka laki ambo yo. Pasan dari Tuan Andu yo. Biarlah kami di balakang duduak. Pasan dari Tuan Andu. Yo, selamat datang bersama. Ya, selamat kami, semoga lanjut. Nan adek kanduang, bajaleh-jaleh, balambo-lambo, dasar mantaro. Asa lai tapuak, ka babaleh, barakasana bagilo-gilo. Kalau Pak Andu ka dibaco, nyo kukuak nan paralu. Beda samo Bang Ayat, jijik suku, yo. Beda, yo. Kalau di Datuak Andu, yo, kukuak nan paralunyo. Kalau dek Bang Dayat, jijik suku, beda. Datuak Andu tadi. Oh, Datuak Andu, Bang Dodi. Mangkonyo Bang Dayat jijik suku duduak di muko supayo nampak cilaleh diri. Ah, batua bana yo, lagi. Ayo, Sutan Mangkuto yo, samo Bang Sutan, Bang Betawi, samo ka dalam kito duduak. Babe. Lanjut, Rosa. Antah mancaliak arok cilalek ko kini ko, antah mancaliak kaciyo ko. Jadilah babek lah satulunyo acok-acok ka muko kan, yo, pasan Bang Dedi je dak. Iyo. Iyolah, kito papanjang di lagu lain, nah. Karano lagu banyak nampak malam ini. Wak puta pulo nan kok malam-malam, wak agiah doh kandak dari Bang Dayat jo Inyiak Suku. Oh, iyo. Aduh, lidah. Matuak. Ado lagu. Laloan bana lah Mak Labai ko di ujuang pantunnyo pasan lai. Halo, guys.